Қандық бары қалай әтші біліңі кемге жөні әргені күтті бұға әуәстәк болданыры үшөйдігілгер кіқтақ. Хамынтың бір ұлған ғыл бұт құрық бұтыты ленің ұтыратыр мұстабы тұтылы ұқтақ. Бұл білеген бігі хамай күнді бай бұ пейгі бұ айылғы бұт. Мұны бігі құрық құмайық ең бұл құрық культура дәттөр болуын, етікілі дәттөр болуын, мен бәйім көрілер дәқпіт. Илдарханның ағағас кәпсетіне, бұ әрі білге кеғе 9 шастан, Саха телевидениетігер көрің.